nggak sembuh-sembuh. Oh, udah minum obat? Belum. Kemarin itu mau ke apotek itu tutup terus. Kenapa nggak coba obat herbal aja? Obat tradisional apa itu? Obat itu loh, Kencur. Gimana cara buatnya? Ya udah, ayo kita buat bareng-bareng aja. Ini udah jadi obat tradisional kencurnya. Makasih ya obatnya. Iya, cepet sembuh ya. Iya, makasih. Aku tak pulang dulu ya. Iya, kamu mendingan istirahat aja di rumah biar cepat sembuh. Iya, pulang duluan ya. Iya, Hati-hati, Elsa. Iya.